La voz de Wilson de Dr. House en 4 idiomas. I have never heard you ask a patient that question. You've never asked me that question, and you've seen me fall down a flight of stairs drunk. You've slept with her. Somehow you've been intimate with her. Nunca te he escuchado hacer esa pregunta a un paciente, ni a mí me has hecho esa pregunta y me has visto caer por la escalera ebrio. Te acostaste con ella. Es que de alguna forma has intimado con ella. Más te he oído preguntarle eso a un paciente, ni a mí me lo preguntaste cuando me viste caer borracho por las escaleras. Te la has cepillado. O sea, es que de algún modo has intimado con ella. そんな質問患者にしたことなかったろ。僕が酔っ払って階段から落ちた時もそんなこと言わなかったし。彼女と寝たな。そうじゃないが、とにかく彼女と仲良くなったんじゃないか。